Kawan. Eh, kawan. Minum agak banyak saketek, buliah mantap raso e. Ini banyak masalah iduik di rumah. Eh, den piti masuak kurang ini mah, kawan. Bahagia iduik tu, eh. Ini tolak cinta di patang. Ado bahagia suai deh. Eh, cinta juo lah, cinta je lah. Eh, tibo tu juo apo nak lah. Hantu. Alah, udah takir hantu. Takir hantu tu. Dah jaleh, hantu tu mah. Seram e kalau malam doang nyo. Kalau siang tu dak seram doh, kawan. Halo, nang laki. Terima kasih ko, soi-soi nah. Kan dirasokan nikmat di surga, nah. Ah, nan sego ni kanai putuih, kan. Kanai tolak, iyo lo. Sego lo bagai. Mati dah. Bangsek dia, kawan. Ya, bapitih, cewek bapitih ini di bawah ni. Saingan pegawai negeri, bro. Eh, tu ya, PNS. Pegawai negeri saingan. Awak aja. Kawan, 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 cubo ni kawan ah. Kau yang lama ini kawan ah. Oi. Ah, tu ah. Caliak kalian tu, oi. Ah, caliak lah. Mana? Ah, nampak. Ah, nampak. Kalau lah mabuk ni banyak lah nampak ni. Nampak ado putiah warna tadi tagak situ, ah. Batang kayu mah, kawan. Iyo, di sampiang batang kayu tu. Iyo, sampiang batang kayu tu tagak. Ah, batang kayu yang kecil nah. Eh, baiklah, minum ko cek lagi, ah. Minum ko, kawan, ah. Babunyi paga mah. Lamo weh, lai dari tadi den manunggu, lai tibo-tibo, lai ka nyo ambiak barang ko lah ko. Telepon pa jauah namanya. Aman ko tu. Pindah ka situ. Lamo bana, Bang. Sasak palo, Bang. Ndak tahu lah, doh. Di situ duduak tadi, ado yang mambayia tantu den deh. Nah. Situ kolam tu ah. Bang, bang, nyampe lah. Lah, ari lah malam lah. Yang penting telepon abang dah bangkik. Jateh Honda, baa lah caro ka mangkek. Mode, mode, cubo lah. Apo, Bang? Nomor rekening ah, lantak, Bang, ah. Kok gini, Bang, Bang? Tuh. Apo? Tahu ni, Bang. Caliak lah situ, ah. Caliak lah situ, Bang, ah. Nah. Takuik situ, ah. Manga situ tu. Eh, apo nakuik bana lo, Bang, ah? Eh. Bang, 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 tadi pasamin, Bang. Iko barang lawan. Ado takuik iko mah, manga situ tu. Mau disowe tu, Bang. Ndak pernah ngarang awak, ah. Apo lagi yang mah tu? Banyak pun ni, ya. Banyak dah tanduk den tu. Ambiak lah. Kita tak duduk santai lah. Capek, Bang. Aden dah, Mak. Kalau nak 200, 200 main, den nak ka namuah den doh. Jadi. Ah, capek lah, dang, lah. Capek lah. Bia nyo mancik start, eh. Siap. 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 Satu, dua, tiga. Sia nan manang, eh? Itulah, sia nan manang ko lah. Lewis lah. Tah, ko iyo lah. Ko iyo lah. Ko iyo lah. Sia manang tadi? Sia manang tadi? Eh, tahu sia manang ni, ah. Sia manang? Sia manang tadi dah. Oi, alah. Manang ni, ah. Bang, kau weh. Kau pikir, ah. Iyo. Yo, bengkel mah, kancang bana Honda abang mah. Bengkel amik. Ah, ndak tahu ang ko doh. Ah, pulang lah, dah. Dah. Eh, pulang, pulang lah. Kami saganap hantu Bendungan. Dengan ini manyatakan untuk ke depannya, siapapun yang berkunjung ke sini, diharapkan mematuhi peraturan hantu Bendungan. Satu, dilarang pacaran. pacaran melewati batas normal, baik waktu maupun perbuatan. Dua, dilarang mempergunakan tempat ini untuk transaksi narkoba maupun mabuk-mabukan. Tiga, kami hantu bendungan merasa terganggu dengan suara berisik kendaraan balap-balap liar. Demikian pesan ini kami sampaikan dari segenap hantu bendungan agar bisa bekerja sama untuk menjaga bendungan ini. TTD, hantu bendungan dan kawan-kawan.